Continuamus ex Roberto Fluctibus autore librum utriusque cosmis maioris, the history of metaphysics, physics, and technology of the world, continuing chapters 4 and 5. Caput quarta. Materiae primae seu opifici universalis subjecti descriptio. Materia seu subjectum in quius gremio maximus ille noster macrocosmi opifix structuram suam disposuit, est philosophica illa hile quam physici materiam absolute primam voca verunt. Quacquidem ut nihil est communius, sic etiam nihil ea magis incognitum reperitur. Circa eus ergo investigationem duo praecipue inter caeteros philosophos antiquiores studiosam operam navarunt. Quorum prior tales nempe cum quo Heraclitus et Hesiodus convenerunt, post longum studium multasque lucubrationes, aquam esse primam rerum materiam constantur affirmavit, suaeque opinionis rationem confirmat, quia, inquit ille, rerum omnium semen et alimentum est humor. Quius etiam sententiam comprobare, videntur tam ethnici, quam sacri scriptoris, illi enim hanc ab causam Neptunum oceanum et Tetin consecraverunt. Hi inter quos divinium illum philosophiae antistitem moisen nomino materiam istam abyssum et aquam nuncupaverunt, et Davidus or Dominus Petrus liber 2 capita 3 caelum et terram fuisse ex aqua et per aquam nobis indicavit. Alter huius materiae sedulus perscrutator Anaxagoras fuit, qui post multos in hoc studio extant, extant latos labores. Typo there. Materiam rerum primam rudem esse et indigistam molem chaos dictam. Opinatus est qui etiam poeta in metamorphoseon videtur a sentire. Alii philosophi aliter de hac materia scripserunt, et enim anaximander principia infinita statuit materialem originem. Anaximenes aerem infinitum, Diogenes aerem divinae rationis compotam. Plato speciem invisibilem et informem Zeno Stoicus ignem substantiam per aerem in aquam conversam. Epicurei atomos Empedocles quatuor elementa, qui ferme omnes ab occultam et abditam huius mysterii dispositionem, quae procul dubio non nisi solideo vere et essentialiter cognita est, sibi invicem repugnantes incerte et indeterminitate scripserunt, ac quicquid strenue et probabiliter mente conceperunt. Hoc protinus in libris suis exposuerunt, id quod factis etiam intimaeo suo comprobare videtur Plato, dum hanc materiam describit, esse rem sine sensu perceptibilem, et ratio cinatione spuria vix credibilem. Quipe ex quibus verbis constat, eius hac in recognationem esse veluti somnium et meram imaginationem. Qui etiam, another typo, qui etiam hac in parte Augustinus ut ex sequenti sermone patet, videtur. Quodam modo consentire, cum, inquit ille, aliquid informe concipio
prius nihil intelligo, quam intelligebam, quem ad modum nihil videndo, videntur tenebrae, nihil audiendo, auditur silentium. Quius rei cognoscendae difficultatem fatetur et ipse Aristoteles, qui hanc materiam per se nec cognosci nec describi posse afferit, nisi per analogiam, hoc est per exempla aliena ab accidentibus sumpta, unde ipse cum aliis philosophis Graecorum eam cyle id est silvae, quidam immensae assimulavit, quius lignum aptum est ad quam libet domum, machinam, vel rem alium construendam. Hinc etiam comparavit eam divinus ille Moises, modo terrae vacuae et inani, modo aquis et abisso, Mercurius Trismegistus in suo pimandro, umbrae quidam horrendae et in umidam naturam migranti, Plato, matri nutrici et sedi rerum genitarum, eo quod omnia continet atque fovet, Augustinus tenebris et silentio, ut dictum est, Pythagoras dualitati, non nulli speculo in quo anima mundi cernitur, ali cerae et luto, quae apta sunt ad quam libet impressionem suspiciendam. Assunt etiam qui eam unguento comparare volunt, quod quem libet odorum recipere et retinere promptum est. Atque hinc est quod Plato eam infinitam appellavit, scilicet propter inclinationem ilius ad infinitas formas, quam vis ista materia, etiam quo ad nos infinita dici poterit, nam Deus tantum scit, quam late sese haec potentia ultra mundi convexitatem extendat. Atque hoc idem videtur Aristoteles intelligere in libro de caelo et mundo, ubi dicit, quod extra caelum nec sit locus, nec corpus, nec dimensio, nec repletio, nec tempus, nec numerus, nec mensura movendi. Et per consequens nihil extra caelum esse praeter hanc materiam informem, qui prae dictae proprietates solum modo sunt propriae. Hinc etiam est quod Mercurius Trismegistus in sacro suo sermone in talia loquitur verba, umbra inquit ille, infinita in abisso, et cetera. Concludimus igitur ex omnibus tum veterum tum recentiorum philosophorum scriptis, materiam hanc primam esse ens primordiale, infinitum, informe, impotentia, tam ad aliquid quam ad nihil, nullius quantitatis seo dimensionis, cum nec parvum nec magnum dici possit, nullius qualitatis cum nec sit, nec fit subtile, nec spisum, nec perceptibile, nullius proprietatis, nec inclinationis, non movens, nec quiescens, sine ullo colore aut qualitate elementari. Omnium tamen actionum passivum primum rerumque capax, unde mundi mater vocatur, in quius gremio orbes aeterii rutilis ignibus decorari, et quatuor elementa inferius juxta centrum suspensa, tamquam in utero materno comprehenduntur, quius autem materiae informis efigiem imaginarium, Mercurii Trismegisti et veridici Moesis descriptionem imitando, sub forma fumi nigerrimi, seo vaporis, seo umbrae horrendae, seo abissi tenebrosae, seo denique massae qui ustam rudis, indigestae et imperceptibilis hoc in loco
depinximus. Ecce mysterium abyssum. Et sic in infinitum. Caput quinque de tenebris et privatione. Augustinus contra Manichaeos afferit privationem nihil aliudesse, quam tenebras quae definiuntur lucis absentia. Sed si recte consideretur tenebrarum significatio, illam latius quam privationes vocabulum se extendere percipiemus. Nam teste moise tenebrae super faciem abyssi fuerunt. Priusquam lux seo forma crearetur, privatio vero nominari non potest, nisi respectu quiustam positionis, hoc est ubi est aliquias formae praecendentis absentia. Quare ut cum Augustino consentiam, omnis privatio est tenebrae. Hoc est formae lucidae ablatio, sed non e converso. Unde manifestum est tenebra seu privationem a mundi creatione, rebus corruptione ab noxiis tantum modo accidere, qui us modi sunt clementa et elementata coeli inferioris. Nam cum forma elementorum non sufficiat ad explendum materiae appetitum, unde eorum volatilitas et imperfectio necesse est, ut eadam ipsorum materia semper appetat formam novam, quem quidam appetitum cum absque formae praecendendris absentia explere nequeat, necesse est. Ut corruptio seo putrefactio noam illam formam praecedat, extincta prius et exuta forma antiqua, quia signa sunt tenebrae, quae nihil sunt aliud quam nigredo et obscuritas, significantes lucis et formae absentiam, ex qua rei putrefactae pulchritudo et essentia prius derivata et cognita fuit. Hanc autem nigredium. Philosophi cumeci multis appellationibus nunc abuerunt, inter quas hoc putredinis signum saepius caput corut vocarunt, per quod principium mere accidentale et medium consocians materiam et formam, sponsumque cum sponsa conjugens intelligebant, qui quidam color tenebrosus statim post generationem perit. Hic igitur considerandum est, quod rei materia dum tenebris submergitur, sic se habet in re forma privata, ut prima macrocosmi materia ante lucis productionem. Nam habet potentiam ad lucis qui ustam praesentiam et pulchritudinem, sine qua in actum nunquam potest deduci. Intelligendum vero est tenebrarum vocabulum, duplicem apud philosophos significationem haber, aliquando enim pro substantia aliqua tenebrosa accipitur. Scilicet, ut pro aerum obscuro et nigro, aut pro umbra aliquius corporis opaci, non numquam etiam pro mero accidente fumitur. Pro colore scilicet nigredinis. Priore significatione traditur a Moise esse per faciam abissi. In secunda pro lucis privatione habetur, ut cumque tamen accipiatur. Semper tenebrae luci omnino repugnant. Nam illae faciunt rem abditam et occultam,
timoram et moestitiam inducunt, tollunt verecundiam, conciliant somnum, et quieti sunt amicissimae. Unde materiae sunt comites, haec vero rem cognitam et manifestam redit, paorum eximit, confidentiam, animositatem et laetitiam affert, verecundos facit, toporum et segnitiam pellit, nec quiescere animal permitit, cum vitam et motum in eos sanguine excitet. Est enim uti superius dictum fuit formarum et actiorum origo.